Amak yo bek malu, Husin. Lamo amak batambuah duo kali pek urang baralek. Yo baa lah ndak ka batambuah deh. Yo samba lamak-lamak. Den kok bisa den tungkuih, den tungkuih tadi nah. Yo lamak buliah lamak, Mak. Cuman diagak-agak aje lah. Leh awak ampek urang baralek. Ndak mamakan, Mak. Yo dek lamak-lamak samba. A few moments later. Ado samba, Mak. Mak! Ah, dah. Ndak ado samba, den paruik den litak ah. Iyo, den sangajo nak ambiak samba, yo awak makan di lua kini. Makan di lua? Iyo. Tumben makan di lua. Eh, ka Paeng jo den makan dah. Iyo, iyo. Amak tuka baju mak talu dah. Manga sakolah, Mak? Makan wak sakali lai kamari nyo, yo mangaji lai. Tapi tadi pagi wak lah pai baliak kamari tu, baliak lah kamari liak. Eh, cacak ndak tahu salang tu sakolah lamak-lamak, cateringnyo yo lamak-lamak sambanyo. Yo, nak kurang malu kan sakolah, Mak. Eh, jan lolok jan ka makan lah sakali lai, ndak pado puaso beko malam beko. Capek lah yo, capek. Kini makan, makan perai capek kini.